Ҫӗнтерӗве туптакансем уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енрен ҫапӑҫу хирне 200 пин ытла ҫын тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Мӗн пирки аса илеҫҫӗ-ха паян ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем? Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тӑлӑха юлнӑ мӑшӑрсем. Вӗсем пурте хӑйсен сывлӑхне, пурнӑҫне шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартакансем. Кунта пуҫтарӑннисен пархатарлӑ ӗҫӗ тискер вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виталий Сергеевӑн ачалӑхӗ те ытти вӑрҫӑ ачисем пекех ҫӑмӑл килмен. 11 ҫулхи шкул ачин 1941 ҫулта кану лагерьне каймалла пулнӑ. Анчах та тискер вӑрҫӑ пуҫланни миҫе пин ҫыннӑн ӗмӗт-тӗллевне ҫапса хуҫман пуль ҫав тапхӑрта. 1941 ҫулра питӗ вӑйлӑ тыр-пул пулчӗ. Тӗлӗнмелле тетчӗҫ ват ҫынсем. Кун пекки сайра пулать тесе. Кӗркуннеренпе вара йывӑрланса ҫитрӗ вӑхӑт. Питӗ нумай арҫынна илсе карӗҫ, питӗ нумай лашасене илсе карӗҫ, тракторсене лайӑххисене илсе карӗҫ. Колхозра ӗҫлеме йывӑрланчӗ. Йывӑр пулсан та, паллах, никам та пуҫ усман. Май килнӗ таран фронта пулӑшма тӑрӑшнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Тӑххӑрмӗш майра ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чухне ҫитрӗм анчах шкула. Пирӗн пата учительница пычӗ те каларӗ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ терӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ, савӑнӑр терӗ. Эпир вара пурте харӑс тӑрса часрах урамалла чупрӑмӑр. Пӗтӗм шкул урама тухрӗ. Шкулра мӗн унта лозунг текеннисем унта, ялав текеннисем мӗн пуррисене пӗтӗмпех тытрӑмӑр та ял варрине утрӑмӑр. Ял варринче тулли халӑх. Ҫынсем савӑнаҫҫӗ, хӑшӗсем пӑшалпа переҫҫӗ, хӑшӗсем куҫҫульне тӑкаҫҫӗ. 1945 ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунне кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех лайӑх астӑвать. Куславкка районӗнчи Тамара Игнатьева та ҫак куна нихӑҫан та манмасса пӗлтерет. Урам тӑршшӗпе кӗтетпӗр, пичче килмелле вӑрҫӑран. Пиччене пӗр хусканнӑ лашапа илсе каҫрӗҫ. Кӗтсе илтӗмӗр хӗпӗртесе. Ну, ури ҫук, урасӑр таврӑнчӗ. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗнче сывлӑхпа сиплев комплексӗнче ветерансене саламласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Михаил Игнатьев пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каланӑ май юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче пурӑнакан 61 пин ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнине хыпарларӗ. Социаллӑ ыйтусене татса парасси вара патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.